Христос Воскрес! Witam się z wami nie bez przyczyny takimi słowami, protože zустрічamy się w wielkodnim czasie z panią Julią Kopyściańską z Czarnoj, którzy przyjęli nas do siebie, żeby pobesiedowali dakus o wielkodnych światach. Zустрічamy się przy nachodzi wielkodnych świat, a przed wielkodnią rychtujemy swoją duszę i ciało w wielkim pości. Powiedzcie, kiedy się zaczyna was doma takie rychtowania do świat, kiedy już rychtujecie pisanki, pieczecie paski, kiedy was takie rychtowania? No to już ostatni tydzień. W wielkim tygodniu. A to jak, od poniedziałka, czy to jest tak pod koniec tygodnia? Nie, tak aż z poniedziałka nie, no tak, żeby robić się i był czas pity i do cerkwi. Tak. No, tak, żeby tak zapchati na ostatni dzień nie, bo się nie robił i nie było czasu, żeby pity do cerkwi. A tak to się do cerkwi, no, strasty, wielki tepliczy. Także ja się tak rozplanowała, żeby się wyrobić i na szybko było czas. A w was w chyży kto pisał pisankę? Wyście pisali, czy kto się wam towarzyszył? Nie było nikogo, bo nie było dzieci. Jeśli doma, bo pracują, to ja się to sama tak zrobię. Ale ja już tak nie bardzo palci mam kryły. Człowiek zna i mi tak nie idzie, to żeby było tak hardy równo. A swoje pisanki piszecie szpilką, tak? Tak jak Lemk dawno pisali. Patyczogi. Patyczok, szpilka do tego. A to musi być taka grubsza szpilka, czy taka bo znam, że ci używali takie grubsze szpilki już do cekini z większą hołowką. Czy to budziaka szpilka może być? Nie, taką mam z dokisu szpilku. No, ja nie mowa tak robiła. Bo już do ruky, że mi cisnę nieco sprawne, to już nie idzie. To tak sobie ale. A widzę, że dekotry pisanki starali z tego po zrobieniu, a na dekotrych liczyły z czarnej prepalenej. A widzę też taką pisankę, która ma kus sterte, kus liszene. A to dawno bardziej liszali takie pisanki, czy dziś rozmaite jest? To jak to chciał, jak się to chciał, tak się zrobił. No, a tak to starałam szybko. A was kto wczył pisać te pisanki, czy? A to w nas mama robili. A to dawno malowali tak, że to cebuli. Cebuli malowali jajca i jak tyle ze sprawdasz to na wercha, to pamiętam, jak zrobili dzieci. Ja się tam pomalowali. Hardy uszło, ale tak to mama potem już tak kuzi, jak to tam mentalnie ale tak to mama robiła. Bo w nas też barwili w łupach z cebuli, ale znam, że dekotry Lemki też farbili, jak tak się źródłałam ludzie, to że w czerweni kapusty na synio. O, to też wyszło tak, u was było takie? Tak, czerwona kapusta, nie ma, no to. Aha. W czerweni kapusty w burakach też, że o, tak. W buraczkach też. Też robili, tak? W buraczkach byli hardy. A jeszcze krім того, що якісь barwniki takie naturalne używali, czy nie? A ja nie. Ja jeszcze czułam o zelenim życi, że barwiło na zeleni. To może. Dawno tak farbne mali, no to różni ludzie kombinowali, no też mali swoje sposoby. No tak, a ja w tym roku próbowałam, powiem się, robiłam z buraków, z kapusty i z cebuli. I cebula najlepsza i mała. No cebula ima, bo trzeba zawarić, jest surowo, to nie trzeba warić, tak, a to było tak, że one pierwsze waryli w tych łupach z cebuli, a potem robili wzory woską, tak? Nie. Czy one pierwsze... Albo już tak było jednaki kolor, albo na czym jaśniejszym sobie malowali. Bo ja robiłam tak, że waryłam to taki warstw tej cebuli, a potem jak to ostyło i dałam wictu, to gdy biły jajca już pomalowane, dałam do tego waru.
Aha. I tak żyłeś. To tak robiłam. To dumam, że każdy po swojemu robi. Rozumiem. Różnie. A to wy tepер робите w takich barwnikach kupczych, tak? Tak, Spożywczych. Mhm. No. A to was doma to mama, mama wam same wkazували, czy wyście się same chcieli навчити A писати? to takie dzieci na to czekały. Не треба було вас Nie, нагоряти. nie. Ja znam, że to nie trzeba było na wariat. Neraz jak robił tą szpilką, to neraz to wísk лишать міща на шпильці і не chce сходити з яйця. Маєте якісь способи, як це зробити, щоб добре то сходило? Bardzo mi dobrze. Jak? Вам bardzo добре сходять? No to musi być chyba bardzo rozgrzity to wísk, tak? Tak, musi być ciepły i jajca nie może być zimne, Aha. ani nie gorące. Ale tak, żeby były ciepłe, to się na nie tak fajno ima. I nie odlety, bo jak odlety, no to już się zafarbuje i już jajce jest zepsute. No tak, no tak. Ale tak, żeby nie odleciał, a potem już na bik się odkłada. I do farby się Widzicie, wkłada. to jest sposób, bo ja na początku nie I żeby znałam. były biło jajka. Tak. Jak to takie kurki leżą takie czasem rozłapy, Aha. to już nie wyjdą jajka. Bo to już takie jest tak niższe, jak się zdrapie, to już nie ma to takiego uroku. No tak, to trzeba składać biłe jajca. No tak, jajka. No, odkładać trzeba tak, jajko sobie. No to widzicie, to jest ważna rzecz, bo ja jak pierwszy raz próbowałam robić szpilką, to ніяк mi to wísk nie schodził, bo małam studene jajce. Nie, a to to nie musi być, nie będzie. a to musi być ciepłe. Ciepłe jajko, nie za ciepłe, bo zawsze rozlije. Tak. Ale takie ciepłe. Tak. I wtedy się tak fajno ima. A was все pisali jajcia z wareny? Tak to sobie od mchu. Myślę na dousze. Zrobicie dziurku z jednego pięcia, tak to się teraz nie wiem. Nie, może palce mam kryło, niesprawne, rozbił to. I dziurku z jednego kielczyka zło, Aha. jajko się wydmuchało, szkarówka została i To gdy można było trzymać było dousze. Doucho można trzymać, bo łódka to nie zacznie. A na przykład sorowe jajcia? Też was pisali, czy nie? Znaczy Bo ja czułam paru dni temu, jedna teta mi besiedowała, że chyba w Gładyszowie malują po jajce sorowym dla chłopiów. I że one to sorowe jajce potem mają wypić. Czuliście Nie takie? czuła, to mnie czuła. Może lewnywchy, że tak się Może robi. nie, takie nie czuła. Ale tak, ale że dla chłopiów były sorowe jajca i że mali tak. A was takie wielkie paski pekły? Taka aż ważniej, bo to ja pamiętam już to, ja nie pamiętam to, że jak naraz opowiadali, że trzeba było takim koszu wielkim nest. A że nie, normalnie w koszyku. Mama rytuale i się chodziło światło. No, bo chodziła aż do Gładysza. No ale zaraz to pewnie było z perspektywy, na pewno było. Bo wiadomo, ja już jestem pizną, to ja już nie pamiętam tamtych czasów. Ale ste czuli, że dawno to i w płachtach nosili No, to te paski. to mama opowiadali. Tak. Opowiadali. Tak, takie wielkie paski na pekle. No bo to dawno było tak, że człowiek się mał potem też na isty tym, że to posiłatelem świadczone się iło pierwszego dnia. No to tyle, jak takie koszyki się robi, teraz są te koszyczki, są takie, to jest to koszyka się jest. I teraz. Tak. A teraz jak piszete piosenki, to sami piszete, czy może się schodyte z sąsiadami albo z rodziną? Nie, bo tak tu nie teraz. Mhm. Każdy sobie, kiedy tam ma czas, chotu, to sobie robi to peredą puszcza. Bo też tak nie zapcha szybko na leciu, bo to nie da rady się szybko zrobić. No tak. Bo te jajka to trzeba tak na spokojno. Pomału. To jajcia krasia wypieszyty, O właśnie, nikt to nie przeszkadzał. nie ponachlaty i to gdy hardy wychodzi, prawda? Tak jest. A do koszyka, no to pełno tak jak wsiady chrin, Oj, chlin, no pewnie. kopate chrin, Tak, tak? a trudno na kopaty, bo to te zerna ludzie pryskają, to teraz trudno najpierw. Ale mamy tak chlin kuśców. A ja wierzę, że nie wiem, za nią chodziła, to w ogródku się sadzi. Aha, i ma te swój No, prywatny. żeby było z rukami. Ma te swój Nie chodzi tych po meczach.
No tak, myśmy to choroka też kopali chlin, ale to ciężko wykopać, bo to się tak To korenie treba rozstihają. kilo wziąć, bo to takie, tak się twardo, a zemla twarda, że nie wykopna Nas tak dwóch dotyka. chłopiów kopało. I Nas ciężko było, sztuka było wykopać. Piszą i kop. Jeszcze powiedzcie mi, że to te pisanki za to, że to świadczone, tam nie możesz z pisanką emitować i to Nic. puszkaru plynu. Absolutnie. Do jednego mysiaka się szybko składa, ani nawet to odzdóbkę, że to takie zeleniny się później złożyć, żeby takie ozdobyty koszyk. Szybko i się zakupuje takie daleko. O, jak jabłinka, czy śliwka, czy łóżku. Puść to tu, żeby robili. W Zachoricci można. No zakupujemy. A A to i doma tak zakupowali też. Że mali takie statko się zabrać. Także wierzyli, że to ta pisanka pomaga, żeby płod rosł. żeby rosło, żeby rosło. A czułam też od niektórych ludzi, że w nich się pisanki nie jest. Że jest się, że światyć się i pisanki i tak nie barwne jajcia, ale że pisanki się A nie jest. znate, że i my nie. Tak, nie jest, te? Nie. Aha, w nas się jest pisanki. No, chyba, że tam pęknie, no to żeby nie pęknie, że to się jeździ, ale tak to, co się zakupuje? Nas też mama zakupuje. Aha, nie ile pisanek. Nie. No to widzicie, dumam, że rozmaity jest. Rozmaity w jest. dekotrych- Zakupujemy garał, że zakupujemy się kupić derełka. Żeby każdemu puszczał, gdzie się tam złożył. A to te wzory to są takie, jak was doma pisali, czy wy sobie wydumujecie? Nie, ja się tak sama. Sama, że się tam zadumam, że się tak pomalutku. To jak chcę, tak się pomaluję. Ale wolałnie, żeby szpilką to robicie, tak? No. Czułam o takiej tradycji, że po strastiach Chrystowych uertat chłop dochyż i musi utrzymać to tu świeczku zapaleną, którą trzymał na służbie na strastiach i wypalać nią A kres nad czekajcie, dłerem. nie, ja o tym nie znam. Ale moja to już była za mnie, bo my chodzili do cerkwi, ale nie wiem, to chyba na Hrymnicz. Nie, to było łecze. To musiało być tylko na strastach. Bo to była łecze, nie nocze. I na to tu świeczku zabrali, to sme dali rady uwesty, to sme tak kombinowali, że się napisze chodzi. Że... Jak tak to ma daleko z cerkwy, to ciężko to donести. No to jak nie doniósł, no to zasło. Ale że my to zapaloną świeczką. A powiedzcie, jakbyście mali sobie tak porównać, to te wielkodne świata, które były jak ste były dzieciną, a to te wielkodne świata dnešní, to jak byście pojęli, jak się zmieniły? Bardzo się zmieniły, czy nie duże? Wam powiem, że według mnie to ta tradycja, jak to miała tam szkodała, to my tak robimy. Trzymacie to. Ja nie znam, żeby to zmienić. Tak samo i na cały świat. To samo, co nam rodzice Gospodar. robili. Pani Julio, bardzo Wam dziękuję za besidu, za to, że mogliśmy nagrać Ale wasze fajnie tutaj, prekrasne teraz tak pisanki. zrobiło. Harni, tepar może się dety. Ale zapraszam kału w pietę i kawałeczek światocznego placka. Chodźcie do. Zdravujeme was. O, a będę pod koszem. Dobrze, Będę beru, tu jajcia, bo ja z łowertami.